Video yathu lero tionesana mmene tingakwezere munthu pa box pa TikTok live yathu. Tikasegula TikTok live tikufuna kuti tiyakweze anthu kuti akhale nawo pa live yathuyo pa box. Tatiye tionesaneni kuti timatani. Kasinapange follow, tiye tipange follow. Ndipo mosataya nthawi, tiye tiyambe. Ndiye tikasegula live yathu pa TikTok imaoneka chonchi. Ndiye tifuna kuti tikweze munthu pa box, mwina munthuyo sanatumize request. Ndiye timapita apa pa guest. Kenako imaonesa anthu onse amene ali online. Ndiye zili ndiwe kupanga invite amene wafuna. Ukapanga invite pa munthu aliyense ndiye kuti koko imaonesa accept kapena decline. Kusonyeza kuti atha kuvomera kapena kukana kuti akwere pa box. Komano chinanso nchokuti anthu amatha kutumiza okha ma request. Chifukwa kuti amakhala kuti afuna kuti ndikwere nawo pa box. Ndiye akatumiza request yawoyo imaonekano apa pa guest ipa. Panga apa pakuoneka katontho chifukwa kuti nachita kuyika ma settings ena ake. Komano pamatha kuonesa nambala 1 2 3 malingana ndi anthu amene atumiza request yo. Ndiye kuti ukapangapo click chonchi kwa munthu amene watumiza request yo pamaonesa accept chonchi. Ndiye kuti ukapanga accept amakwerano pa box ngati chonchi. Ndi mmene mukuoneramo munthu wathu uja ndi uyu wakwera ali apayi. Titha kucheza naye imene tingachezere. Kupanga kwaketu ndi kumene koko. Ngati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyere, osayiwala kupanga follow. Tiye tionanso video yotsatira.